Hello friends, welcome to my channel Shisak Tombo. Aji bi apni khan la age te moi notun video loi kena ahishe. Apni khan jodi moi la channel te new thakishe koile morom para like, share aru subscribe kuri dibi aru bell icon ke press kuribole napahori dibi, so that jitia bi moi notun videos khan halishe koile to apni khan tu tai la notification pai jabo. In this video, I am going to talk about the admission notification given by the NUSASARD. So NUSASARD para to already admission to various disciplines of MSc Agri and PhD program to start kurishe. Students khan, apni khan jodi MSc Agri aru PhD program te apni khan enroll kuribole mon ase koile to apni khan to online form fill up to kuribo lage. Aru itu online form fill up kuribo karne apni khan to itu laga link te apni jabo lagibo. Apni khan itu link te jaise koile to apni khan to registered kuribo lagibo, apni khan jodi kora nai koile. Aru apni khan registered kora piche te to apni khan to apply kuribole paribo. Aru apni online form fill up kora time te apni ke to 150 kurna charge kuribole ase, that is for SC aru ST. Aru for general category apni khan ke to 200 kurna charge kuribole ase for application fee. So what are the eligibility criteria for MSc Agri? Let's have a look. So students, if you want to take admission in MSc Agri, you need to have these courses in your degree course. Aru apni khan tu ICAR recognized institution para tu pass out hobo lage with minimum of 6.5 OGPA for general categories and 6.0 OGPA for SC and ST categories. Another point they have mentioned that candidates with BSc Horti are eligible for admissions in all MSc Agri programs except for agronomy and livestock production and management. Students khan BSc Horti thaka khan tu apni khan tu MSc Agri te join kuribole paribo. Hoile bi apni khan tu agronomy aru livestock production and management tu lobole naparibo. Tahan para enka bi likhina ase that deficiency courses, if any, should be completed in the concerned disciplines from BSc program. Apni khan tu itu bi mind te rakhi lobi. So let's have a look for PhD Agri. So students, apni khan jodi PhD tu Agri te kuribole mon ase koile apni khan karne itu criteria khan tu fulfill kuribo lage. Candidate must possess both bachelor and master's degree in Agri from an ICAR recognized institutions or university, and they should have 7.5 OGPA for general candidates and 7.0 OGPA for SC aru ST candidates. To apni khan karne tu itu criteria te base kurina select kuribole ase. To once apni khan tu itu eligibility criteria fulfill hoi jaise koile tu apni khan tu online application tu kuribole paribo. Aru apni khan ke date dia nishina tu 14 July para tu already itu start hoi jaise aru tai la last date tu ase 20 August. To apni khan tu 20 August nupuncha age te apni khan tu online form fill up tu kuribole paribo. To once apni khan tu online form fill up kuri loise koile tu apni khan karne tu entrance test aru counseling dates khan tu notified kuribo shortly. So with this, I want to end my video. Thank you and keep watching Shishak Tombo.